Populasaun sira nadodon ba ida-idak nia knua, hodi selebra loron finadu ne'ebé sempre monu iha loron 2 fulan Novembru kada tinan. Tuir observasaun jornalista Televizaun Timor Post kinta-feira ne'e iha terminál Becora Dili no Taibesi, komunidade barak mak bá foho. Dadeer de'it estrada públiku husi parte leste no reklaran, rame loos, balun ho transporte públiku, balun mós ho transporte privadu, hanesan motór ho kareta sira. Hanesan iha terminál Becora, komunidade barak mak hadau malu bis, no situasaun ne'e hanesan sempre akontese bainhira tama ona loron boot ruma. Enkuantu iha terminál Taibesi, hali laran pasajeiru barak mak ho de'it angguna, hodi mudik ba ida-idak nia knua. No kapitál Dili, kuandu tama ona loron boot, inklui loron finadu, kuaze sidade laran mamuk, movimentu ema inklui transporte sira, tantu públiku no privadu ladún barak, hanesan loron baibain. Situasaun ne'e akontese tanba kuaze populasaun sira ne'ebé hela iha Dili, kuaze mai husi munisípiu hodi buka moris iha kapitál Dili. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.